Эпир хирӗҫ Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре иртнӗ митингра ҫакӑн пек шухӑш мала тухрӗ. Кама хирӗҫ, мӗншӗн хирӗҫ ыйту хуравне йӗркелӳҫӗсем те, кунта пухӑннисем те тупаймарӗҫ. Илпеш ялӗ ҫывӑхӗнче Китай инвесторӗсене завод тума памастпӑр. Митинга йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек лозунгсемпе тухрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем хушшинче иккӗленекенсем пулчӗҫ. Сергей Андреев шучӗпе паян вӑл хирте хыт-хура кашласа ларать. Кунта производство уҫни ҫынсене Мускава каймасӑрах укҫа ӗҫлесе илме май парӗччӗ. Пирӗн цель вӑл, чтобы пирӗн халӑх вырӑнта ӗҫлеме пултартӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пултӑр, лайӑх укҫа ӗҫлесе илме пултартӑр и кирлӗ продукци тухтӑр ҫак производствӑран. Вӑт ҫав ӗҫ пулса иртсен пире ӗнтӗ вӑл пӗтӗм халӑха та, пирӗн район халӑхне питӗ кирлӗ япала пулӗччӗ. Митингра ҫине-ҫинех Китай инвесторӗсем пирки сӑмах пулчӗ пулин те хальлӗхе Илпеш тӑрӑхӗнче мӗн пулассине никам та пӗлмест. Ҫӗр хуҫи логистика центрӗ тӑвасшӑн-мӗн. Анчах хут ҫинче кун пирки ҫырнине никам та курман. Кирек мӗн тусан та ун малтан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе канашлу ирттермелле. Ҫак участок именно вӑл пирӗн район ҫӗрӗ мар, патшалӑх ҫӗрӗ мар, именно уйрӑм ҫын ҫӗрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗре участокне йӗркеллӗ усӑ курас тесе хуҫи те шутлать ӗнтӗ. Вӑл ҫавӑнпа ҫак правительствӑна тухса ҫак ҫӗре назначенине куҫарма халь ӗнтӗ йышӑннӑ. Ҫак промышленный зонӑна куҫарӗҫ нумаях пулмасть. Эпир шанатпӑр, что малалла ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесе инвесторсем тупса ҫак хуҫа вӑл ҫак участока йӗркеллӗ использовать тӑвасса. Кирек мӗнле пулсан та вӑл ҫӗрпе саккунтан пӑрӑнса усӑ кураймасть. Кунта малашле ӗҫлекен инвесторӑн та Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнма тивӗ. Вӑл вара пуриншӗн те пӗр. Раҫҫейрен инвестор Китайран-и е Германипе Францирен-и пурпӗрех.